Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara mengetes kebocoran pada keong atau pas pompa air ya. Pastinya kalau bocor ya tidak mau keluar airnya ya. Bagaimana kita cara mengetesnya seperti ini? Ini kasih plastik loh, diikat saja ujungnya seperti ini, diikat pakai plastik. Di sini juga seperti itu, jadi dikasih lubang loh di sini, kasih lubang sini. Dikasih lubang, nanti kita tinggal semprot sama anginnya nanti dikasih apa itu namanya sabun biar keluar. Nah, kalau kelihatan mana yang bocor, kalau tidak sama sabun tidak bisa, harusnya sama sabun dikasih air seperti ini. Nah ya, nah ini seperti ini sabun dikasih air untuk mengecek nanti kebocoran pada keongan pompa air. Oke, langsung saja. Ini angin sudah disiapkan, ini angin. Nanti kita setiap sela-selanya, setiap sambungannya di sini nanti kasih apa namanya sabun seperti aja. Ya kita langsung saja ya sebutkan seperti ini semuanya. Jadi kalau kasih nanti anginnya tekan saja loh. Oh, berarti ini ada kebocoran pada sambungan masuknya air, pinnya air atau masuknya air ke dalam keongan. Nah, di sini bocor, nanti kita coba yang lain. Nah, di ujung sini kalau di atas ini aman, di sini aman, itu juga aman. Ya di sini saja loh, yang banyak loh. Kita coba sisi samping, di sini, samping sini, di situ kita coba kasih sabun. Di sini aman ya loh, di situ juga aman. Ya di samping sebelahnya kelihatannya kurang lebih seperti itu ya. Nanti coba aja. Nah, situ aman. Bagian bawah juga seperti itu. Bagian bawah juga seperti itu. Tapi yang pasti yang banyak di sebelah sampingan sini ya. Nah, di atas ya. Nah, di sini bermasalah. Jadi kita buka saja. Di sini yang bermasalah. Bermasalah di sini. Yuk kita coba lagi. Ini tidak boleh bocor loh dari di situ loh. Ya kalau bocor airnya susah keluarnya loh. Bisa keluar tapi dengan apa namanya RPM yang tinggi, dengan mesin yang sangat kencang sekali baru bisa keluar. Kita coba buka aja ya. Relatif
tidak pas lor, miring dia tadi itu, miring seperti ini. Ya, ini kami sudah sholat, kita coba lagi. Nah, ini sudah mendingan loh, ini sudah bagus ini. Udah kencangnya di sini. Berarti tidak ada kebocoran. Ini tinggal kasih kuat saja nih. Udah aman lor, kelihatannya udah aman. Menurut saya lor, kalau tidak ada kebocoran di sisi masuknya di sini itu sudah baik ya lor. Nanti kita coba saja lah nanti. Oke ya, kita coba dihidupkan nanti. Oh, tidak punya selang ya lor kita. Selangnya ada yang punya ini lor. Gimana nih lor? Tidak punya selang kami lor. Oke lor, karena spiralnya itu tidak ada, nah ini kami akali pakai plastik aja lor. Pakai plastik, nanti diikat, nanti diisi air udah pas diisi air. Ini diisi air. Nah, kalau ini nanti bisa pecah, menurut saya sudah oke. Kita isi air lor. Ini. Itu. Kita isi air. Air sampai penuh. Oh, malah bocor gini. Nah, kalau ini ada bocoran tidak bisa lor. Oh, ini ada bocoran, ganti plastik saja. Bocoran, ganti plastik. Plastik ini lor. Terus diisi air. Cukup aja. Nah, sudah penuh. Pecah lor. Ini langsung pecah ya. Kalau pecah seperti ini dia sudah